Og hérna erum við að borða pöbbamat. Vinegar og kartöflur, þú voru að biðja það. Þú voru að biðja það. Já. Já. Hvernig maður sullar vinegar yfir það krisi? Má ég smakka eitt svona humar? Já, við það. Þetta rosalega flottur hamborgari. Sérðu magna? Og laxinn minn. Ég vinni ekki á þínu fyrir Nei. En þetta bæta ég aftur á þetta ekki? Þú bara hlýður í vinni. Nei, þetta ekki og saman á þetta. Þetta burger sko með focaccia brauði. Í ciabatta þarna. Ciabatta, já. Ciabatta burger. Það er ekkert mál að fá edik.